Merhabalar, Önce Çocuk TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda annelerimizden ve babalarımızdan sık duyduğum bir şikayetten bahsedeceğim. Kronik öksürük. İfadeler şöyle: geçmeyen öksürük, tekrarlayan öksürük, dirençli öksürük, 3 hafta 4 hafta antibiyotik kullandım halen daha geçmeyen bir öksürük gibi farklı tanımlar ve ifadeler kullanılmakta. Aslında burada kastedilen şey çocuğumuzun 2 ya da daha fazladır devam eden öksürüğünü biz anlıyoruz ve biz bunu kronik öksürük olarak tanımlıyoruz. Şimdi bu dönemde özellikle Eylül'ün başından itibaren sıkça gördüğümüz bu tablo aslında alerjik bünyeli çocuklarda gördüğümüz bir tablo. Şimdi alerjik bünye dediğimizde biz şunu anlıyoruz. Bir, çocuğun herhangi bir maddeye karşı alerjik olması, bu alerjik bünye, herhangi bir şeye reaksiyon göstermesi. İki, herhangi bir şeye karşı alerjisi olmaksızın bünyesi, bağışıklık sisteminin alerjik bünyeli olarak tanımladığımız bir tablodur. Dolayısıyla bu iki grup çocukta da biz özellikle başta grip olmak üzere bakteriyel ve viral diğer enfeksiyonlarla geçirilen enfeksiyonlardan sonra devam eden öksürüğü anlıyoruz. Bir örnek vermek istiyorum. Şimdi ben ve alerjik bünyeli bir birey aynı mikropla aynı düzeyde hasta olalım. O da öksürür, ben de öksürürüm. Ama benim enfeksiyonum geçtiğinde enfeksiyonla beraber benim öksürüğüm de geçer. Ancak alerjik bünyeli bir bireyde ise bu öksürük bir süre daha devam eder. İşte bu alerjik bünyenin getirdiği bir öksürük sürecidir. Peki bu öksürüğün özelliği nedir? 1. Gece daha fazladır. 2. Atak halindedir. Yani gelir böyle öksürük tutar ve devam eder. Hatta bazen çocuklar bu öksürükten dolayı kusarlar ve bir miktar rahatlarlar. 3. Aktiviteyle ortaya çıkar. Yani koştuğunda, kahkaha attığında ya da ağladığında öksürük tetiklenir ve öksürük devam eder. Hatta anne babalarımız şöyle derler: yavrum koşma şimdi gene öksürük tutacak, kusacaksın. Bir tablosuysa eğer bu enfeksiyonun ya da bünyesinden kaynaklı bir durumun ortaya çıkardığı kronik öksürüktür. İşte burada çocuğun tablosuna ve kliniğin ağırlığına göre nebül ya da inhaler yoluyla, yani makine ya da aerochamber dediğimiz aletlerle fıslar kullanıyoruz ve bu süreci tedavi ediyoruz. Peki her çocukta bu fısları kullanmalı mıyız? Hayır. Çünkü öksürük bir alarm sistemidir ve bizim hastalıklara tanı koymamızın bir öncüsüdür. Yani değerlidir. Öksürük ayrıca fizyolojik bir şeydir. Dolayısıyla burada tedavinin sınırı ve ölçüsü: 1. Rahat uyku uyumasını sağlamak. 2. Aktiviteyle öksürüğünü durdurmak. Yani günlük hayatını engellemeyecek şekilde öksürüğünün tedavi edilmesi gerekir. Burada tedavide kullandığımız ilaçlar: bir, reliever yani rahatlatıcı tedaviler. Ben şöyle ifade ediyorum: koku giderici tedaviler. Bir de controller dediğimiz kontrol edici ilaçlar. Yani bataklık kurutucu ilaçlar. Bu ilaçların kombinasyonunu çocuğun sürecine göre, işte bu az önce ifade ettiğim gibi gece uykusunu düzene sokacak ve günlük aktivitesini bozmayacak nitelikte bir süreçte bu ilaçları kullanmamız gerekir. Bazı çocuklarda bu controller ilaçlarımızı birkaç ay, belki kış boyunca kullanabilmekteyiz. Dolayısıyla çocuğun durumuna göre bu tedavi süreçlerini planlamamız lazım. Onun dışında minik bir parantezde şunu ifade etmeliyim: kronik öksürüğü olan çocuklarda dinleme bulguları ve muayeneye göre bazen bir zatürre olabilir, eşlik eden bir zatürre durumu olabilir, bir yabancı cismin hava yollarına kaçması olabilir, bir tümör olabilir, ilaç reaksiyonu olabilir ya da başka nedenlere bağlı olarak olabilir. Çünkü unutmayınız, burundan diyaframa kadar olan, orta kulaktan sinüslere kadar hava yolları ve akciğer, tüm bu bölgeleri ilgilendiren her süreç öksürükle kendisini gösterebilir. O nedenle ben bu son dönemde gördüğümüz kronik uzamış öksürük nedeni olarak bunları biraz detay bahsettim. Ancak bakış açımızda diğer tüm nedenler açısından bunu değerlendirip gerekirse akciğer filmini çekmemiz gerekir. Çünkü akciğer filmi radyasyon içerdiği için muayene bulgularımızda çok farklı bir durumdan şüphelenmiyorsak film çekmeden tedavi planını yapıp sürece göre belki planlamamız daha makul olabilir. Dolayısıyla bu etraflı bakış açısıyla değerlendirip
Ona göre tedavi planımızı yapmamız gerekiyor. Bu video bugünlerde önemli olduğunu düşünüyorum. Paylaşırsanız, beğenirseniz ve altına da sorularınızı yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Başka bir konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.